Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паян республика Пуҫлӑхӗн культурӑпа искусствӑна аталантарма хавхалантаракан грантне тивӗҫнисене чысларӗҫ. Грант ҫӗнсе илмелли кӑҫалхи конкурсра чи паха ӗҫсене тӑратнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, унта чӑнах та чи ӑста ҫамрӑксемпе вӗсен вӗрентекенӗсем хутшӑннӑ. Конкурса тӑратнӑ проектсене республика Пуҫлӑхӗ пысӑк хак пачӗ. Культурӑпа искусство ӑстисене малалла ӳсӗмлӗ аталанма 100 тата 200 пин тенкӗлӗх укҫа сертификачӗсемпе чысларӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн укҫа-тенкӗпе кашниех хӑйне кирлӗ пек усӑ курӗ. Пӗрисем фильм ӳкерме палӑртнӑ, теприсем хӑйсен юрӑ-ташӑ ушкӑнӗ валли ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тата музыка инструменчӗсем туянасшӑн. Михаил Игнатьев чыслава килнисене ӑнӑҫу, пысӑк ӳсӗмсем сунчӗ. Питӗ хавхалантарчӗ паян, питӗ пире чысларӗҫ, питӗ интереслӗ калаҫу пулчӗ ҫак грантсем илнӗ ҫынсем хушшинче. Вӗсем эпир паян пӗр-пӗринпеле калаҫса, пӗр-пӗринпеле ҫак гранта мӗнле гранта илнӗ хыҫҫӑн проектсене мӗнле пурнӑҫламалли пирки халь калаҫрӑмӑр паян. Вадим Ефимов министр культура вучахӗнче ӗҫлекенсене укҫан ҫеҫ мар тата пур енлӗн хавхалантарма сӑмах пачӗ. Тинтерех чӑваш пукане вырӑс драма театрӗсене юсаса ҫӗнетнӗ. Чӑваш драма театрне ҫӗнӗ йышши сасӑ оборудованипе тивӗҫтернӗ. Уявсенче хӑтлӑ та ӑшӑ пултӑр тесе культура ҫурчӗсенче яланах чи малтан тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Единая Россия ҫӗршывра та, Чӑваш Енре те халӑх пурнӑҫне лайӑхлатассишӗн тӑрӑшакан политикӑри тӗп вӑй пулса тӑчӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев партийӗн пирӗн республикӑри уйрӑмӗн форумӗнче. «Единая Россия» пуҫарӑвӗпе пуҫланӑ нумай проект халӑх хуҫалӑхӗн нумай отрасльне ӳсӗмлӗн аталанма пулӑшать. Паян вӗренӳ учрежденийӗсем, больницӑсемпе поликлиникӑсем тӗпрен ҫӗнелсе улшӑнаҫҫӗ, ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ, экономика вӑй илсех пырать. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑнпа пӗрлех партин Чӑваш Енри ертӳҫисене ҫитменлӗхсем пирки те уҫҫӑн калаҫма чӗнсе каларӗ. Парти дисциплинине пӑхӑнса пымаллине, кандидатсене суйланӑ чухне яваплӑрах пулмаллине аса илтерчӗ. Пӗр-пӗр пысӑк ӗҫе пуҫӑниччен тӗплӗн шутлама ыйтрӗ. Конференцире партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Единая Российӑн 14-мӗш съездне хутшӑнмашкӑн делегатсем суйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Алексей Андреев. Октябрӗн пӗрремӗшӗччен федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен тулли соцпакет е ун вырӑнне укҫа суйламалла. Паян республикӑра пурӑнакансем ҫак ыйтӑва Сывлӑх сыхлавӗн министерствин ӗҫченӗсемпе хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсерен социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ куракансен укҫа е соцпакет илесси пирки ыйтса ҫырмалли йӗркене пӑрахӑҫланӑ. Енчен те хальхи вӑхӑт тӗлне ӑна лару-тӑру тивӗҫтермесен ҫеҫ ун пирки пенси фондне пӗлтермелле. Калӑпӑр, вӑл кӑҫал укҫа илет. Тепӗр ҫул тӳлевсӗр эмел тата ытти ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас кӑмӑллӑ пулсан октябрӗн пӗрремӗшӗччен ҫак йӗркене ҫирӗплетмелле. Анчах та статистика тӑрӑх федераци ҫӑмӑллӑхӗсене илме тивӗҫнисен 90 проценчӗ ытларах чухне укҫа суйлать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 2000 ытла ҫын соцпакетран хӑтарма ыйтса ҫырнӑ. 200 ҫын ытла укҫа вырӑнне ҫӑмӑллӑхсен пакетне каялла тавӑрнине пӗлтернӗ. Чӑваш Республикинче 110 пине яхӑн ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Федераллӑ льгота илекенсем вӗсенчен вӗсен хушшинчен 90 пине яхӑн инвалидсем, сусӑрланнӑ ҫынсем. Ҫав ҫынсен хушшине тата ача-инвалидсем те кӗреҫҫӗ. Кашни ҫулах тӗрлӗрен пулать, ӳссе те пыраҫҫӗ. Патшалӑх укҫа нумайрах уйӑрса панӑ чухне федеральнӑй льготниксен шучӗ ӳссе пырать. Хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче шӑнкӑравлакансем 839 тенкӗ ытларах тӑракан соцпакет шутне мӗн кӗнине тата хӑш-пӗр йывӑр лару-тӑрӑва уҫӑмлатмашкӑн пулӑшу ыйтрӗҫ. Соцпакет шутне мӗн кӗрет тата вӗсем мӗн хак тӑраҫҫӗ? Кӑна ман асатте ыйтса пӗлме хушрӗ. Ӑнлантӑмӑр. Соцпакет шутне, Татьяна, тухтӑрсем ҫырса паракан рецептпа илмелли эмелсем кӗреҫҫӗ. Ун хакӗ 646 тенкӗ те 71 пус. Тата санаторине кайма, сывлӑха юсама путевка параҫҫӗ. Ун хакӗ 100 тенкӗ те 5 пус. Тата чукун ҫулпа ҫӳремелли хула ҫумне тата больницӑна таҫта кайнӑ чухне Минздрав панӑ направленисемпе е санаторине кайнӑ чухне тавӑрса параҫ ҫав билет хакне. Федераци ҫӑмӑллӑхӗсемпе усӑ куракансен шутне аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗсем, вӗсен мӑшӑрӗсем, радиациллӗ вырӑнта тӑрӑшнӑ ҫынсем кӗреҫҫӗ. Министерство ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, соцпакетпа усӑ курнине шута илсе патшалӑх регионсене укҫа уйӑрать. Ҫавӑнпа октябрӗн пӗрремӗшӗччен тӗрӗс суйлав тӑвасса шаннине пӗлтереҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чылай чухне сусӑрсене санаторипе курорт тата ытти пулӑшу ҫитмест. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Шупашкар сӑн-сӑпачӗ ҫитес вӑхӑтра самай улшӑнмалла. Ҫакнашкал шанӑҫ ҫуралчӗ тӗп хуламӑра Испанин чи паллӑ архитекторӗсенчен пӗри черетлӗ хут килсе кайнӑ хыҫҫӑн. Хӑйӗнпе пӗрле вӑл ҫӗнӗллӗ хула проекчӗн эскизне илсе килнӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллӑ архитектор ӗмӗчӗсемпе паллашрӗ. Шупашкар Испани куҫӗпе, сӑнӗ испан аллипе. Ҫур сехет хушши сывлӑшра уҫӑлса ҫӳренӗ вӑхӑтра Хосе Асебильо пӗтӗм хула илемлӗхӗпе паллашса унӑн ҫитменлӗхӗсене те тупса палӑртрӗ. Ӑна валли ҫур ҫухрӑм тӳпене хӑпармалла ҫеҫ. Алӑ тупанӗ ҫинчи пекех куҫ умне тӳрех ҫӗнӗ кӑнтӑр, ҫурҫӗр-хӗвеланӑҫ, кӑнтӑр-хӗвеланӑҫ районӗсем тухаҫҫӗ. Архитектор шухӑшӗпе Шупашкарӑн центрне ҫӗнетмелле. Ӑна валли ҫыран хӗррипе пилӗк-ултӑ хутлӑ ҫуртсем хӑпартмалла, ҫынсене утма ятарлӑ ҫулсем тумалла, спорт вырӑнӗсене йӗркелемелле. Хӑнан проекчӗпе шӑп та лӑп ҫак вырӑнта ҫуран утмалли кӗпер вырнаҫмалла. Вӑл вара юрӑ-кӗвӗ лапамне тата Президент бульварне ҫыхӑнтарӗ. Ҫапла майпа фонтанне те, юрӑ-кӗвӗ лапамне те куҫарма тивӗ. Анчах та ку хальлӗхе хут ҫине ӳкернӗ план ҫеҫ. Ҫавӑн пекех архитектор шучӗпе ҫынсене залива тухма ирӗк ытларах туса памалла. Пирӗн умра шыв сарӑлать, анчах та унпа тивӗҫлӗ усӑ кураймастпӑр. Ҫавӑн пекех питӗ хитре залив, симӗс ҫӗр пичӗ. Ҫавӑнпа та васкавлӑ ӗҫсем туса мӗн пуррине пӗтерсе хурас марччӗ. Хальлӗхе вара хула ҫыннисем шыв тата фонтан патне хӑйсем сукмак хураҫҫӗ. Чӑваш академи драма театрӗ умӗнчи тӳреме те ҫӗнетсе улӑштарма пулать иккен. Профессор сӑмахӗпе Константин Иванов палӑкӗ умӗнчерех ӑстаҫӑсене валли павильон йӗркелеме пулать. Унта вара артистсем, актерсем ӗҫлеме пултарӗҫ. Сӑмахран, хӑш-пӗр ҫӗршывра ҫакӑн пек пӗчӗк лаптӑкрах театрсем вырнаҫаҫҫӗ, тет вӑл. Мӗнпур улшӑнӑва хула архитекторӗсем йышӑнчӗҫ. Анчах та вӗсен октябрь вӗҫӗччен эскиза улшӑнусем кӗртме те вӑхӑт пур-ха. Хосе Себилю та проектпа татах малалла ӗҫлӗ. Шупашкара вӑл ҫӗнӗ проектпа ҫитес вӑхӑтра таврӑнма шантарчӗ. Алексей Иванов, Галина Титарчук, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкарти Ленин районӗнче ҫывӑх вӑхӑтра автомашина лартмалли нумай хутлӑ 12 парковка тума тытӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пек сӗнӳпе хулан архитектурӑпа градостроительство управленине район администрацийӗ тухнӑ. Сӗнӳпе пӗрлех нумай хутлӑ парковка валли уйӑрма палӑртнӑ ҫӗр лаптӑкӗсене сӑнлакан фотоматериалсемпе вӗсен адресӗсен списокне те хатӗрлесе пырса панӑ. Пурӗ 12 лаптӑк уйӑрса пама ыйтаҫҫӗ. Калӑпӑр, вӗсенчен иккӗшӗ Кукшумская урамӗнче тата тепри Ленинла Комсомол урамӗнчи 16-мӗш ҫурта хирӗҫ вырнаҫмалла. Нумай хутлӑ пӗрер парковка Мадагаскар суту-илӳ центрӗ патӗнче, Шумиловпа Хусанкай урамӗсенче, икшер Мир проспектӗнче пулмалла. Хула варринче автомашина лартса хӑвармалли ҫӗнӗ йышши вырӑнсем Ярославски урамӗнчи 58-мӗш ҫурт патӗнче тата Шалти ӗҫсен министерствин поликлиникине хирӗҫле тума пуҫласшӑн. Тата тепӗр пӗрер налук инспекцийӗпе Ярмарка урамӗнчи улттӑмӗш ҫурт ҫывӑхӗнче уҫӑлаҫҫӗ. Шупашкарӑн ытти районӗнче те нумай хутлӑ парковкӑсем вырнаҫтарма шутлаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра муниципалитет влаҫӗсем вӗсен вырӑнӗсене палӑртаҫҫӗ. Чӑваш ҫӑлавҫисене Хабаровск тӑрӑхӗнчи района куҫарнӑ текен хыпар ҫитрӗ пирӗн пата. Аса илтеретпӗр, августӑн 20-мӗшӗнче вӗсем Атӑл тӑрӑхӗнчи тӑватӑ регионти вӗтӗреке МЧС ӗҫченӗпе пӗрле Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнче пурӑнакансене шыв-шуртан ҫӑлма тухса кайнӑ. Паянччен вӗсем Хабаровскра пурӑнакансене инкекрен хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Раҫҫей МЧСӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи лару-тӑру ҫаплах йӗркене кӗмест. Кунта ҫӑлавҫӑсем ҫӗрӗн-кунӗн вырӑнти халӑха пулӑшаҫҫӗ, дежурствӑра тӑраҫҫӗ. Инкек сиксе тухас хӑрушлӑх ҫав тери пысӑк. Чӑваш Республикинчи пӗчӗк карапсен патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем Инҫет Хӗвелтухӑҫӗнчи шар куракансене тӗрлӗрен пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тӗслӗхрен, кирлӗ ҫӗре ӗҫмелли шыв илсе ҫитереҫҫӗ, дамбӑсене ҫӗклеҫҫӗ, юхӑннӑ ҫуртсене юсаса пулӑшаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшсен инспекторсем Хабаровск хулинче пулнӑ. Халӗ вара Чӑваш Ене ҫитернӗ. Кунта ҫынсене апат-ҫимӗҫпе хальлӗхе чӑваш ҫӑлавҫи палламан-ха. Шупашкар Ершуй темле наркӑмӑш пулнӑ. Кам варлавне пирӗн пултарулӑх. Планове хӑйӗн сиенлӗ производствипе экологи халӑхне начарлатакан автоӗҫлеҫҫӗ. Апла пулин те пирӗн хушӑра усал ӗҫ тӑвакансем сахал мар. Йышу халӑх пысӑк. Хальччен ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем ҫырма хӗррине час-час Ертӳҫӗ Владимир хӑй те ку тавра ҫӳремен. Таврана ырӑ мар сарӑлнӑ хыҫҫӑн пӗве хӗрринче пула ҫӳреме пӑрахнӑ. Юлашки хут кунта августра пулнӑ. 200-300 грамм таякан пулӑсем тытса ҫемйине савӑнтарнӑ. Таса мар шывра пулӑсем нумай пурӑнаймаҫҫӗ. Куҫ умӗнче вилсе пыраҫҫӗ тет вӑл кулянса. Унпа пӗр шухӑшлисем татах пур. Тунтикун Шемшер ялӗнче пурӑнакан пӗр ҫын Шупашкар район администрацийӗн пӗрлӗхлӗ хурал чаҫне инкек пирки шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Шупашкар районӗн прокурорӗн аслӑ пулӑшуҫи Валерий Марков каланӑ тӑрӑх, шӑнкӑрав хыҫҫӑн йӗрке хуралҫисем тӳрех вырӑна ҫитсе тӗпченӗ. Чылай вилнӗ пулӑ асӑрханӑ. Шупашкар хулин районсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокурорӗн пулӑшуҫи Александр Дельман пӗлтернӗ тӑрӑх, производство каяшӗсене Йӑршӑва Лапсар поселокӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ Юрма агрохолдинг кӑларса янӑ. Хальхи вӑхӑтра специалистсем шыв, ҫӗр тата сывлӑш пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ. Наркӑмӑшпа сиенленнӗ пулӑсем вара паян-ыран юлашки кунсене пурӑнса ирттереҫҫӗ. Вӗсене хальтен ҫӑлаймӑн. Кӗтӳҫсем вара выльӑх-чӗрлӗхпе юханшыв ҫывӑхне те пымаҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, производство каяшӗсем юханшыва 2 кун юхса выртнӑ. Предприятире кун пирки пӗлмен. Ҫавӑнпа нимӗнле йышӑну та туман иккен. Шупашкар хулин районсем хушшинчи ҫут ҫанталӑк сыхлавӗн прокуратури халӗ уголовлӑ ӗҫ пуҫарас тӗллевлӗ. Олеся Русакова, Елена Гальперина, Николай Яковлев, Республика. Халӗ спорт хыпарӗсем. Кӑҫал Хусанта иртнӗ универсиадӑра ылтӑн медаль ҫӗнсе илнӗ Раҫҫей спортсменӗсем ячӗсем яланлӑхах Четра бульдозерӗсем ҫинче ҫырӑнса юлчӗҫ. Ольга Зубовӑпа Татьяна Каширина йывӑр атлетсем Шупашкар тракторӗсем ҫине асӑнмалӑх алӑ пусрӗҫ, хӑватлӑ техникӑна ӗҫре тӗрӗслесе пӑхрӗҫ. Шупашкар тракторӗсене паллӑ спортсменсен ячӗсене парасси Четра компани йӑлине ҫирӗппӗн кӗрсе юлнӑ. Пӗлтӗр анчах Лондонри Олимп вӑййисен призерӗсен ячӗсене ултӑ бульдозера панӑччӗ. Кӑҫалхи пресс-тур журналистсемпе блогерсем валли йӗркеленӗ экскурсипе пуҫланчӗ. Унтан патвар хӗрсем тракторсене парӑнтарма пикенчӗҫ. Хайхисем вӗсене чӑн-чӑн ӑстасем пекех тытса пыма тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫалхи универсиада медалистки Татьяна Каширина тракторпа ҫӳресси ҫӑмӑлах мар пулнине пытараймарӗ. Ҫӑмӑл машинӑпа танлаштарсассӑн уйрӑмлӑхӗ куҫкӗрет. Анчах пирӗн ҫулсем тӑрӑх шӑп та лӑп тракторсемпе ҫеҫ ҫӳреме меллӗрех пулать, тет йывӑр атлет. Тракторсем пысӑках мар пулсан та икшер тонна ҫурӑ туртаҫҫӗ. 800 килограмм таран йывӑрӑш ҫӗклееҫҫӗ. Анчах кунпа пирӗн спортсменкӑсене тӗлӗнтереймӗн. Эрнере Ольга 30 тонна штанга йӑтать. Тепӗр чухне кунне 10 тонна та ҫӗклени пулкалать унӑн. Хусанти универсиадӑра вӑл 120 хут тимӗр йывӑрӑша ҫӗклеме тата 159 хут тӗртме вӑй ҫитернӗ. Мана халиччен темӗн тӗрлӗ хаклӑ парнепе те чыс тунӑ. Чечексем те парнеленӗ, анчах трактор вара ҫук, ун пекки пулманччӗ-ха. Ҫынсем трактор ҫине пӑхсан ман ята асӑрхӗҫ те мана та асилӗҫ, тет Ольга. Татьяна Каширина та пӗрремӗш упражненире 151, иккӗмӗшӗнче 183 килограмм йӑтнӑ. Ҫак самантран хурҫӑ ут унӑн ячӗпе ҫӳреме пуҫланишӗн вӑл питӗ хӗпӗртет. Татьянӑн ячӗпе кӑҫал иккӗмӗш трактор пулать ӗнтӗ. Пӗрремӗшне иртнӗ ҫул Лондонри Олимп вӑййисем иртнӗ хыҫҫӑнах ят панӑ пулнӑ. Кӗҫех ҫак тракторсем Раҫҫей ҫӗрӗ ҫине вӑй хума тухӗҫ ак. Татьян тимӗр лаши Пушкӑртри Уфа хулинех каять. Презентацин иккӗмӗш пайӗнче ҫӗнӗ бульдозерсем тӗлӗнмелле шоу кӑтартрӗҫ. Тракторсене чуна шӑнтакан тимӗртен тунӑ пулсан та вӗсем питӗ ҫемҫен те васкамасӑр хускалма пӗлеҫҫӗ. Хрусталь бокалри ҫӑмарта та ватаяҫҫӗ, пӗчӗк баллона пусса сӑрӑ та кӑларма пултараяҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов. Сочири хӗллехи Олимп вӑййисен ҫулӑмӗ кӗҫех Шупашкара ҫитмелле. Чӑваш Енре ӑна кӑҫалах декабрь уйӑхӗнче кӗтсе илеҫҫӗ. Пӗтӗм спорт тӗнчи ҫитес ҫул Сочи хулинче иртекен 22-мӗш Олимп тата 11-мӗш Паралимп вӑййисене чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Вӗсем февралӗн 7-23-мӗшӗсенче тата мартӑн 7-16-мӗшӗсенче иртеҫҫӗ. Унччен вара Олимп вӑййисен тӗп символӗ ҫул ҫӳреве тухӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫулӑма Грецирен илсе ҫитермелле. Мероприяти Мускавра октябрь уйӑхӗнче уҫӑлӗ. Кун хыҫҫӑн ӑна 2900 хулара кӗтсе илӗҫ. Ҫулӑма 14 000 ҫын ылмашӑнса йӑтса чупӗҫ. Чӑваш Ен те Олимпиадӑн тӗп символне кӗтсе илме хатӗрленет. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура пӗлтерчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Олимп ҫулӑмӗ Шупашкара кӑҫал декабрь уйӑхӗнче ҫитмелле. Ӑна хула урамӗсем тӑрӑх 30 ҫухрӑм йӑтса пыма паллӑ спортсменсене, пурӗ 160 ҫынна шанӗҫ. Культура министрӗ Вадим Ефимов Шупашкарта ҫак пулӑма халалланӑ савӑнӑҫлӑ уяв иртмеллине палӑртрӗ. Унта 300 волонтер хутшӑнмалла. Вӗсем Пӗтӗм тӗнчери ҫуллахи универсиадӑн тӗп символне кӗтсе илекенсем. Аса илтеретӗп, пирӗн пата кӑҫал июнь уйӑхӗнче универсиада ҫулӑмӗ ҫитнӗччӗ. Вӑл Ленин тата Мускав проспекчӗсемпе, Чапаев скверӗ, Гагарин палӑкӗ умӗпе, республика тӳремӗпе иртнӗччӗ. Ҫулӑма Чӑваш патшалӑх драма театрӗ умӗнче чӗртнӗччӗ. Культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, хальхинче хӑш-пӗр ҫӗрте концерт лапамӗсем ӗҫлӗҫ. Унта паллӑ артистсем хӑйсен пултарулӑхӗпе куракансене савӑнтарӗҫ. Урампа Сочири Олимп вӑййисен ҫулӑмне йӑтса чупакансене хула халӑхӗ ӑш пиллӗн саламлӗ. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика. Эпӗ вара сирӗнпе ҫакӑнпа сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.